Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya. Ini sore hari ya. Lihat tuh buahnya. Ini buah biba. Ini namanya buah biba ya. Ini di Indonesia kayaknya nggak ada. Ini bisa buat obat teman-teman. Obat batuk. Itu kan ada obat batuk yang kalengan itu ya. Biba itu loh. Bibakau itu loh. Terus ada yang bisa buat permen. Ya ini biba itu dari buah ini, makanya buah ini sangat ajaib gitu teman-teman. Bahkan bos aku itu daunnya ini suka kalau dia tenggorokan sakit gitu, ini daunnya ini direbus gitu, terus diminum. Tuh teman-teman, matang semua teman-teman. Suasananya sore sejuk, udah mulai musim panas tapi masih semriwing gitu loh guys. Nih, guys. Ini manis sekali. Udah banyak yang matang ya guys. Tuh ya, ini di atas ini udah matang semua guys. No. Nah. Ini rasanya manis. Ini bisa buat obat guys. Kalau di pabrik itu, pabrik permen pipa itu ya ini. Buah ini guys. Rangsang kira. Tuh. Ini karena matangnya itu kan belum rata ya. Jadinya aku pilih-pilih gitu guys. Matang diguntingi guys. Gemuk-gemuk kayak aku ya, seperti saya. Ini dari pohonnya, ini sangat fresh sekali. Aku kupas ya guys. Nih kulitnya ini kayak kupas. Ini di Indonesia kayaknya nggak ada ya Rek ya. Biba. Ini bijinya itu besar di dalam. Seger. Seger sekali. Nah ini lagi guys, bisa langsung airnya banyak sekali, berair. Ini bijinya segini, kelihatan nggak guys? Ini bijinya, ini dagingnya guys. Ini biasanya kalau kulitnya hitam-hitam kayak gini ya, apa lek ngarani? Malah legi.
Hmm. Hmm. Kupas gini langsung masuk mulut. Plok. Hmm. Segar guys. Sebentar aja udah dapat segini banyak. Ini. Oke, kita masuk, dicuci dulu. Mau tak kasih anaknya bosku. Mumpung dia pulang, soalnya dia Senin sampai Jumat itu di sekolahnya, ini hari Jumat. Dia pulang Jumat, Sabtu, Minggu di rumah. Ini suasana, ini cuaca sore ya guys. No, ini aku nampak cabai kecil ini besok mau tak apa? Pisah tanam di sana. Itu terongku nampak nggak guys di sana guys? Inilah suasananya. Oke guys, terima kasih sudah ngikutin keseruan aku ya guys. Bukan keseruan sih, aktivitasnya Babu Cina ya guys. Terima kasih sudah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.